मेरा इस मिट्टी में, चाह मेरा इस मिट्टी में, पहचान मेरा इस मिट्टी में, हक है मेरा इस मिट्टी में। मगर तूने तो बना डाला अपने को गैर और गैरों को अपना। लाया उनको तू डोली से, डराता है हमको तू गोली से। कौन है तू, कौन है, क्या है तेरा इरादा? गैरों से क्यों इतना प्यार है, अपने लोगों से भी ज्यादा? कौन है तू, कौन है, बता भी दे तेरा इरादा। क्यों तू अभी भी खामोश है, करके अपनों को पराया? मांगा जो अपना अधिकार, दिया नाम देश की गद्दार। अरे गद्दार तो हम नहीं, गद्दार तो तुम लोग हो। झूठा वादा देकर हमारा वोट लेते हो, बदले में हमारी जान लेके खेल जाते हो। हो गया मेरा तो बीपी हाई, नारा लगाता हूँ हाय हाय। अब तो और नहीं सह सकता, जान भी हाजिर है अब तो भाई। Uklok bwskang uansugwi bwswk uanai tongsinai, kiri lachiwi sakno bwswk hui tongsinai. Uansuk uansugwi bwkha siring sorop tongliya, Tipra amani bagwi thwi mwkrwi manliya. Jothei mang na salung rilin, riam rai sol bai leng na ram hi. Khualvok lengna ni thei pialna, na tak lo sang phal u re, lung an khang lung khui u re, thing an khang thing cheng u re, ngir sayang ding a rum u re. ना रुकेंगे, ना झुकेंगे, citizenship amendment bill को तोड़ेंगे। कूदेंगे और उछालेंगे, कुछ भी करो हम नहीं हटेंगे। Phan rwnai, pang rwnai, phan rwnai, thwi rwnai. Citizenship Amendment Bill no kasunai, chwng pal khe khorang tisanai. Citizenship Amendment Bill no kasunai, chwng pal khe khorang tisanai. Riya kebono ani hano, o narwknai Tripura mano, thwi rwui phano, langma rwui bo, chwng le o hani bwswk, chwng le o hani bwswk. O hale chini mantwi, omono chini tongthwi. Chwng choli tongmani o bike rally o nugwi mankha bwswk jor tei bike bangwi tongkha oro. Bongno belai belai khe hambai ma yapharo, omo hai kheno chwng tini Mandai hati pura assembly chwng berai lainai. San somsawi phaimani chini tongo phan, thinangno slainani jolma jalsani uklogo bwswk khaichik sina. Puila dophani kokno se uansukdi, ulo se rwngthwngno thwngdi. Puila nini takhukno se mwthangdi, ulo se buini kokno uansukdi. Kiriwi tongkhe chwng huijagwi tongkhe, tongthai chini bebak kwmai thangnai. O bill no chwng kasoya khe, Tiprasani mungo hani hujaknai. O choba tongkha rwngthwngni chobaya, o choba o hani bwsarokni se. O choba kuphur kosomniya, o choba Tiprasarokni bagwi se. Jwngjal kotorma chini phai tongo, khorang tabuk tisana nangwi tongo. Chini Chini sinimung kwmanai kha do, thinang chini komorna nai tongo. Tongglak chini thinang, nukglak Tiprasani mwkhang. O jwngjalno chwng kasuya khe, mwnakjak chini bwskang. Kwchak kwkhwrang kuphur kosom hinglaiyawi chwng chapsajakna jora sokphaikha do. Sisabai sidi, bachabai sidi. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. O takhuk nini kosorjak thwi, o bukhuk nini riyarjak mwktwi. O takhuk nini kosorjak thwi, o bukhuk nini riyarjak mwktwi. Maharaja ki jai, Maharaja ki jai, Maharaja ki jai, Ha Bubagra ki jai. Nangya, chukya, rwngthang kwlang. O ha sakao achaiwi phaikha. Maharaja ki jai, Ha Bubagra ki jai, Ha Bubagra ki jai, Maharaja ki jai, Ha Bubagra ki jai, Ha Bubagra ki jai, Ani Maharaja ki jai. Bwsarok swngkhe nwng twma hinwi sanai ba? Phaidi jora kwrwi kha baksa wnglai, kokthai sa salai, chwng thansa wnglaina, chwng thansa wnglaina. Sako twi rok le sek bai tongkha, chapanta tongmanda debo, nanani chini manthaino, wnglainai chwng thansa, wnglainai chwng thansa. ও আমি পারবো, আমি tidobi, fito fitia molo tungdori duagi. Goda Sangma, goda parbo, mili ami tebong, ama madi, ama jaga, judo manjore nodibo. Spono asai ese tungsni. Phaidi chwngse kok baha wnglaina, chawkhrang kormo no saya ye. Thaha wngye chini phaino phunukna. Drum songye tongha, trele tongmaya, biskang no chongye, chongkha silaisna. Ani khajani takhuk bukhukrok, o choba dhormoni ya, kunu party ni choba buya. Obo chini choba se, chini Tiprasarokni choba. Ang bo tongo o choba o. Norokbo phaidi ani logi o choba o. Chini Tiprasani bagwi. Phaisidi, himsidi, tisadi khorang. Chwngno nangsok tongkha Tipra ha ama. O ha le sini sabo sabuini, kebono rwya chwng rangchak ha sini. Citizenship Amendment Bill pass wngkhe chini Tripura o phatarni borok rokbo citizenship manwi thangnai. Aphuru khe chini manthai, chini nangmano chwng sanwi manglak. Aphuru chini percentage komwi thangnai. Bharat hakotoro chini sinimung twrwk twrwk kwmang thangnai. Norok kwmana muchung phaidi hinkhe tabukno pal khe o bill no pass khlaiya. Tiprasani choba cholikha. Laibumani choba cholikha. Dophani choba cholikha. Bubagrani choba cholikha. Lukuni choba cholikha. Riya kebono ani hano. Lengya uino haduli bodoli chawi oro jottono kwsrang no khunugo ang oro. Chwng tini Mandai Mothani hoite je bike rally, paithakni bike rally, anti CAA no twiwi bubagrani chaitokma bai, bubagrani chumama bai, bubagrani hamjakma bai chwng tini paithago sokpaikha. Amoni bisingo sana thangma khe, jodi lama sana thangkhe to belai lama chwng berai laikha. Tabuksa jotoi chwng khaijak pura puila chwng Mandai Mothani wngwi Berian school twi wngwi, hwnkhe Kuyachan, hwnkhe Bisram, Bolobi, NIT ukuluk twi khe phai chwng Lalit Bazar twi khe kawi Biran Kwbra twi. Tabuk chwng oro sokpai drop. Tabuk teisa chwng oro simi teisa lam rwphio nai, oro simi chwng Chakma thanai, Chakmani yagulo chwng Patni, Patni twi kawi, Patni twi kawi chwng ayang Old Mandai thangma lama twi khai kaisa lama tongo, Morachomni hinjago, parani bumung, abo Morachomni twi chwng thangwi ayang o Khengrai twi khai pawi direct go thanai, Mandai, Mandai paiphio nai, Mandai go Old Mandai pawi amo laikhino chwng Kairai o thangphinai, Kairai ni pore chwng thanai Matham, Chargure Matham. Aboni pore teha kiphilwi chwng teisa Mandai o chini Motha o no ba Tipra office o no chwng teisa gathering phinai. Amoni yagulo chini khoroksa khoroknwi chanani bagwi chwng Mandai Mothani yaktwi chwng kisa chubalaimani bisingtwi Mandai Mothani joto takhuk tei bukhuk chwngno belai kheno chubakha, kebo rang bai chubakha, kebo yak bai chubakha, kebo songtini, kebo thumtini, amtwi khe chubamani bisingtwi chwng tini panda pairwnai. O norok tini chwngno jora rwkha, tini salsaya. Puilani din siming, 8 tarik February ni siming, tini sak jora twi norok chwngno channel chini, Chini Khorang channel chwngno chubamani bagwi. Bwswk jora twi bike phaikha na tini, bwswk jora twi sikla rok phaikha na. Je aswk expect khaimani da, expect khaimani se kwbang da phaikha? Expect ang aswk hinwi chong tongmani ha, ang khub jora uansukmani 300 ba 350 rok bike wngna hinwi, hwnkhe phiya oro bike je sok phaikha, amo ang uansugwi manliya. Oro prai 600 rok, 600 laiyano bike, hwnkhe ang paiphlai hambai ma, yabo puila o ma saka. Khumulwngo thangphuru bo prai aswkno tebsa laio Khumulwng first day no to, amoni pore bo joto bila jaga chwng berai tini bo aswk kheno bike nukha. Hwnkhe ang khai Mandai aswk hinwi chong tongmaya, tini je aswk khai chwngno hamjagwi, Tipra Mothano hamjagwi, Bubagrano hamjagwi je chwngno logi rwmani, omo to paiphlai hambai ma yaphuru ang kok sana se kok thaisa kwrwi kha ani bagwi aswk ang hamjagwi. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Lukuchung raida lama tei himwi manthaino rina phaikha. Lukuchung raida lama tei himwi manthaino rina phaikha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthai bumul kwmakha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthai bumul kwmakha. Bubagra se hano twi manai bini twiphang bai yokma mansinai. Bubagra se hano twi manai bini twiphang bai yokma mansinai. Hani bwsano mwthangna bagwi. Sono jog bo laikha, ache din bo laikha, sono jog bo bo laikha, ache din bo laikha. Hwnkhe ang credit yoko jekunu masa borokno hwnwi rwna muchungya. Chwng joto siklani phanni bagwi tini amtwkhe success wngwi chwng tini last din poino sokphai mankha. Tini chini last din Mandai o je chwng bike rally start khaimani, chwng tini nukjago prai 600 above bike last day successfully pura massive rally wngkha tini. Hwnkhe chwng chini o NTCA ni against o je rally chengmani, chwng Khumulwng first day 8 February ni 2020 ni simi chengmani. Chwng start khaikha first day Khumulwng ni simi, ompore chwng thangkha Jampuijala, Takarjala, ompore Gulagati Chorilam, ompore Bagma Kilda, ompore Matarbari, Gorjirok, hwnkhe ompore Kakrabon, Kathalia, Bilonia, Santir Bazar, Julaibari, Sabrum, Silasuri, Korbuk, Omorpur, Tuidu, Duski, Mungiakami, Asrambari, Ramchandraghat, Simna Hejamara, Lephunga, hwnkhe tini last Mandai. Hwnkhe chwng sara Tripura ni joto area to chwng beremi amo jehetu chini first phase, chwng second phase bo khainai next 1 month rok pore rogo. Hwnkhe chini tini no paithak. Disa bo naikha, bisi ba nukha, disa bo naikha, bisi ba nukha, taile soi manliya, taile soi manliya. Chwng keboni tola tongya, chwng kebono kiriya, chwng keboni tola tongya, chwng kebono kiriya. Hani bwsano mwthangna bagwi, hani bwsano mwthangna bagwi, hani bwsano mwthangna bagwi. Bubagrani twiphang ba ADC o direct phan wngna. Kokborokno elembago tichokna. CAB no sokomorna. ADC o direct phan wngna. Kokborokno elembago tichokna. ADC o direct phan wngna. Kokborokno elembago tichokna. CAB no sokomornai, CAB no sokomornai, CAB no sokomornai. Chini thinangno chongnani bagwi chini yagono phan rwsina. Chini thinangno chongnani bagwi. Kha tei rwchap bedek, rwchapmung bedekni bo khorok, Suhel bo khoroksa tongo. Tei rokno khe nugwi manliya. Oroni bising tei bobo hai message tongnai. Joto norokni artist rok thansa khe o choba o ongkhor manani bagwi. Belai khe hambai. Ang sana muchung hai se, ang to oro artist hisabe phaiya. Ang really tini phaimani, ang Tiprasani phaio, Tipra dophano hamjagwi phaio, chini Tipra mothano hamjagwi, chini bubagrano hamjagwi phaio ang. Ang o khoroksa artist wngwi phaimani ya. Tamo khe ang simi ya, ani nok, mane ano karwi bo teibo kwbangma artist tongo. Miya bo chini takhuk Manik no nukha, Lephunga jephru guri laiphru. Hambai bono bo. Twrwk twrwk chini artist rok bo aguk tongo. Tamo khe baksa borokni onek kebengmung tongo, bwskango phaimaya, nukjakna muchungjakya, amtwi tongo kwbangma. Abo personal problem. Aboni ang koinai kunu kirina kwrwi, chwng to oro kunu party ni bagwi khai tongya, chwng chini dophano mwthangna bagwi khai tongo. Chwng je rwchabwi tamwi mwsai je chwng buino chini dophani hukumu mukumu tisai tongo. Amo bo chini ekta samung. Amono karwi bo chini omo samung. Karon chwng hai buibai sinijak borok, chwng hai artist borok jodi bwskango phai, mane, chwng jodi bwskango phaiya hwnkha khe, abo belai khe chaya kwlainai, tamo chwng phaiya hwnkhe buini bwkha tei thangsanai. Je Kokborok artist hukumu mukumu twi tongnai rok boni bo, mane, dophani bagwi samung khai tongo. Omo khe message thanai buini bwskango, abo ang koinai bwskango, rally to paiya kho, bwskango tei rally phai tongo. A rally ang koinai chini joto Kokborok artist rokno koinai senior, junior je phai tongnai kwtal, ang jotono koinai phai manjak phaina bagwi. Ani nono nini thani ang saimanani muchung mankha, obo hai angle o ang saimanani muchung mani. Alka haste rogo nugwi mankha Assam rogo, Manipur rogo, borokni artist rok rwchapmung bai, borokni koklop bai, koktang bai khe o CAA no kebengwi stage show rok khaimani. Haste o Kokborok norokni artist rokni bisingo abo hai kaisa mangpili nugwi manliya. Tamoni bagwi wngkhna bo? Chwng actually khainani chaitok laimani. Jati tongmani bisingo chwng chaplai malailiya. Sajwk ang nono kok saka baksa mane phai nujak phaina muchungjakya bwskango. Tei mane problem dangno kusu dangno ekta bongni ekta mane personal problem bai borok phaina naiya chwng obono khainani chai tongmani tamo khe gan koi ekta kari laikha o CNT. Gan kari bai simi ya jehetu mane program khai stage o program khai khe buini ekta jagruk tongo chwng obo khaina naimani kintu abo se support maliya. Ang koinai bwskango chini CAA ni je bwsang protest rally je tongma jaga chwng ang joto artist rokno tei waisa ringphinai, ringwi tei waisa phatar hasteo jengma hai program khai tongmani jemon Zubeen song rok khai tongo, borok hai da chwng borok khai mano. Abo ang tei chai tongnai. Layawi chwng chapsajakna jora sokphaikha do. Sisa bai sidi, bacha bai sidi, chini hama chwngno nangsogwi tongkha, chini. Joto jagano je chuklaitwi chini lukurok belai chubalaikha, aboni bagwi ang puilano sara Tripura ni chini joto specially sikla rokno ang hambai ma rinai, tamokhe kogono tongo, sikla rok wngkha kaisa society ni backbone eba kaisa somaj ni bekereng. Jephru sikla rok jagruk wngnai, jephru sikla rok kwrak wngnai, aphuru jesa phano nobar kotor phaidi, jesa phano hamya phaidi, bono kasui chwng, mane chwng abono overcome khlai mannai. Aboni bagwi chwng sara Tripura o 8 tarik simi tini je 19 din chwng je choli tongmani, abo joto sara Tripura ni support bai, logi rimani chubamung bai chwng tini oro mwswkwi sokpaikha chini bubagrani chobano khorang kwplai khlainani bagwi. Aboni bagwi ang belai kheno hambai ma rio chini sara Tripura ni sikla rokno. Aboni karwibo phaimaya rok no bo ang amswkno hambai ma rio, tangwi himale borok nogo tongtwtwi phano suriwi tongo, bongni surimani phan bai chwng tini strong khlai chwng tini o chobani khorangno chwng jotono kami kami hamsai thangwi chwng tunwi mankha. Aboni bagwi obo kaisa chini hamjaklaimani thansani mani obo khlai. Hama chwngno nangsogwi tongkha. हमने क्या गलती किया है, क्या हमें इंसाफ मिलेगा? ऐसे ना कुछ कर डालो कि नामो निशान मेरा मिट जाए। Bobai bobai bandijagwi, hanang pinang mangkhlaijagwi, aswk chwngno imang phunugwi, biyang thangkha. Puilani salo je chengsamani je public response bai tai tini paithak jora phai sokphaikha, uni je bobo hai public rokni response barijak nugwi mankha. Belai belai hambai chini khorang kokpin tei abo hai kok awai kwbangma khainai rokno puila ono. Tini thasing takhuk Toni samani, tini takhuk Suhel chongrok samani, chini takhuk Lemon chongrok samani, a kogono chwng buji mano. Tai je nukmani, ani paithak puilani simi tabuksak jora norok borok jottoni hamjakma mama bagwino, tini surima mama bagwino miya horo lumjak twtwi se tini hamwi ma thangkha, khorang simi kosorjak hinphano. Public response obo hai khe mankha chwng je uansukmani se bara phano teibo kwbang khe mankha. Chwng swkango uansukjak tongmani kunu jaga kebengmung rok phade phaino uansukjak tongmani kubui kok, kintu nai naimani abo je swk bari rwk, phai rwk, bari rwk, phai rwk, chwng Messenger twi, WhatsApp twi, kwbangma twi khai chwng response bo manwi tongo. Dara norok agai di, bubagrani logi o tong di, chwng nogo tongtwtwi nokni bagwi suri tongnai, nogo tongtwtwi norokno chuba hanai, nogo tongtwtwi norokno chwng hamjagwi tongo, phan riwi tongo. Abo hai khe chwng nugwi tongo. Ar je bike rally o borok kaham, borok hamya, abo to sana thangliya, kaham hamya khe basinani se kwrwi kha. Kaham, kaham, kaham kuk singsu. Swkangni simi kaham, kaham, kaham wng phaikha, tabuk khe teibo kaham kuk singsu. Aboni bagwi chwng ma kha ma khlaio, Khowai rogo, Julaibari rogo, kwbangma chwngno charinai, khaninai, toninai rok, Congress ni borok, CPM ni borok, IPFT ni, INPT ni, TSF ni, abo hai khe kwbangma borok chubawi tongo. Tini abono response chwng kaham man tongo. Chini singer rokni bisingo doctor, engineer, abo hai internally bo chwngno chubachu riwi tongkha. Tini chini takhuk Lemon tini sokpaikha, chini takhuk Apon sokpaikha, miyani salo bo takhuk Manik baithang chwng eklogi tonglaiwi, abo hai khe twrwk twrwk phairwk phairwk wngwi tongo. Tangwi a phaimani karon borokni bwkhao tabukle kubui bai tatalno sinani bagwi kaisa chaitokmung, kaisa sisamung phaikha. A sisamung, a chaitokmungno sicharinai tini oro je bike rally o tongphainai rok, je tei bike rally o kubuni jaga manjaknai rok, tei nogo tongwi bo oboni boyarno je sago phanangnai rok, jotono obono response riwi tongo. Aboni bagwi belai kaham nongwi tongo, tei bwskango bo kaham nongnai. Tabuk nukha kwbangma jagao bororok kubui tatalno sinina chaitok kha. Hwnkhe bubagrani mungwi ang tini o kok kisa sana muchungo. Baksa baksa bubagrani mung sawi kwbangma jagao allegation khai tongkha. Bubagrani mung sawi, bubagra phainai, bubagra tongnai, abo hairok sai bubagrani bumung phalwi bo baksa baksa bongni credit nanani naio. Abo hairokno bo chwng ma sini lai sinai. Tamo khe sabono kaham, sabono hamya, abo chwng sana thangya. Chwng jotto se thansa ba kubui chacha no. O thansa o le jotono yapri se kha. Emonki tini o bike rally o tongnai o sudu se kwbangma party ni kwbangma bodol ni tongwi si mano. Ang kha khaio tongwi mano, phiya tini kebo o jaga o thasing chini takhuk Lemon sama hai. Ang oro artist wngwi phaiya. Ang Tipra dophani bubagrani Tipra Mothano hamjagwi se phaio. Chini takhuk Apon bo kha khaio bo tini oro artist wngwi phaiya. Chini takhuk Runel songni je kosto puilani simi borok bo norok nukha na borok obono twi dului tubuphaimani. Chini takhuk David Murasing bo hamya kwlaijakha, ordek modego thangwi. Phiya jotoni surima bai chwng khnakha kisa swkang bo twrwk twrwk suti mannani bwkhak thangwi tongo. Abo hai kwbangma bumung sawi sabaiya chini takhuk Suhel chongrok bongni area rogo khaiphuru rogo amswk naithok khe amswk kaham khe khlaikha. Abo ani mungsa sukya. Tai Suraj, tai Sama, borokno to paiphlaiya hambai ma rio puilan simi paithak tongmani bagwi. Ar norokni bishes khe nongni awaimung rok to chwng nugwino tongo. Nongni bisingtwi lukurok kwbangma teibo sichakha. Chini Kokpin hindi, norokni Chini Khorang hindi, Hakotor TV hindi, Mukthang TV hindi. Chwng kwbangma ang bumung jotono muitu manbai sukya hamphano nakardi. Tamo khe chini abo hai kok awai khlainai tei YouTuber rok, kwbangma YouTuber rok bo bongni YouTube twi khaiwi o kokno pinwi pirwi tongo. Chwng o jaga aboni bagwi kwchak kuphur kormo kwkhrang kebo hinlai liyawi thansa o sokpaikha. O ha sakao achaili phaikha, ha amani bagwi nwng tama khaikha. O kokrokno nini ani bwsarok swngkhe nwng tama hinwi sanai ba? Ei Tipra Mothani je bike rally thanai 8 tarik simi chengmani, chengmani bisingtwino chwng sara Tripura rajyo gurinai chwng response nukha. Borok twrwk twrwk khe ongkhorwi phai tongo, tei bubagrano logi rinani bagwi Tipra dopha, Tiprasano thangsa khainani bagwi. Ar tai tini je chini je intellectual tai chini je chakra borok rok je phaimani, borok actually dophano hamjagwino phaio, dophano thangsa khainani bisingo message rwnani bagwi borok tini phaijak. Belai kheno ang hambai rwo. Tai ang hambai rwo chini media channel, joto media channel rokno, bishes khaina Chini Khorangno ba ang Kokpin Chini Khorangno ang hambai ma rwo. Tangwi hinwi borok chwng bai thanai 8 tarik simi tini jora rally paiyasak borok chwngno chini kokno awai khaimani bagwi, chwngno support khaimani bagwi. Tai ba ang hambai rwo chini sengkrak rokno, tamni hinmale sengkrak rok tini kwrwi hinkha hinkhe chwng tini o choba khai manglak hwnwi. O chobani bisingtwi chwng chini lukurokno, chini Tiprasa dopharokno chwng message rwi rwkha. O message tabuk o chwng bwchlwi sari rwkha, o bwchlwi tini bwthai wngwi bachathwng, abo ang lukurok thani ang chubachu sanai, tei lukurok thani ang o berwi rwo, norok tabuk o bwthaino bahai khe phol khai rwnai, abo norok kisa chubadi. Tai tini je manjaknai joto takhuk tai bukhuk song, borokno bo ang hambai rwo. Phainai din rogo bo chini dophani bagwi chwng jodi choba khaina nangkha chwng khainai. Tama jora ba phai sokphaikha, borokno borok nuklaiya wngkha. Borokno nainai se borok satokhe, borok kharsinai borok, wansugwi naidi norok. Hani tongphangni birman nayawi, phatarni borokno tichokna naikha. Hani tongphangni birman nayawi, phatarni borokno tichokna naikha. Bisa bo naikha, bisi banokha, bisa bo naikha, bisi banokha. Taile soi manliya, taile soi manliya. tola tongya, chwng kebono kiriya. Chwng keboni tola tongya, chwng kebono kiriya. Hani bwsano mwthangna bagwi, hani bwsano mwthangna bagwi, hani bwsano mwthangna bagwi. Bubagrani twiphang ba ADC o direct phan wngna. Kokborokno elembago tichokna. CAB no sokomo.